Malawi Today. Foti panopa amene adakali president ndachakwera. Yes. Mpaka alumbiritsidwe a president elect. Ndekuti achakwera khafu pa president. So panopa zimatha kupereka mpaka pa 7 days imene kuti akuba abebe afufute mafailo. Zikoza kutheka system. Abanda mukuyankhula bwanji. Iyayi. Akubawo ndiye ati. Iyayi. Ngati muli akuba. Okay chabwino. Ngati muli akuba ayo ndikumva. abebe. Ngati muli akuba mu system. Yeah, apitiriza. Zikoza kupereka mpaka chifukwa kuzowa already akutenga akhozorengera mpata kupatsana ngongole. Akhoza kupeza mpata ngati atenga ngongole fufuta mayina. Yes, ndizotheka. Zimatha kuchitika ngati palibe ndondomeko yabwino lamuloli tikufotokoza kunena kuti wasipanga chakuti wasipanga chakuti. Nga 7 days nokhala kuti sidi mafotokoza formality purposes. Ngoti tingoyankhula. Yeah, tingoyika ngati mpata komano panalibe kuti kodi a DPP kumapita awa kumapereka kumana choncho mu office ndasiya iwe pitiriza ngati zimene zonse kunalibe ndotita mulolo ndopata ntchito ndoti likhoza pereka kuti anthu akhoza kuthawitsa katundu wawo komanso anthu ena mwina amadalako akhoza kuthawa muno bwino famba boda sotseka adakalibe m'manja mwa iwo mwaona anthu akhoza kupatsana kulipirana ma contract ambiri anthu akhoza kupatsana ma contract oti angopatsana mwezi watha ndikuwayika mbuyo mungati patsana zaka zapitazo cholinga adzipitirirabe anthu akhoza kulembana ntchito muno bwino ya cholinga chonena kuti awawa azasokonekera kamabwera nga 7 days iyo ilibe zokamba zenizeni ndendofunika kunena kuti kodi tilione lamulolo la 7 days ndilopindulitsa kuno ku Malawi linapitadi ku parliament langopereka mpata kuti anthu ena fama kumveka nkhani zambiri pa 7 days imene pa 7 days imene pakumveka nkhani zambiri koma tizadziwano akalumbira Mutharika ndi Boma lawo kuti kodi pa 7 days imene pamachitika zotani zomwe zimamvekazo ndi zoona so ngati zili zoona mphekesera zimenezozo ndikuti 7 days ndiyopanda ntchito ndi chifukwa chake mafuna kuti akalengeza muja alumbire mawu lake funa makhala kuti ndi commander in chief sopano the head of state chilichonse apangano control iwo ndewina ngataka maganizo oti akafufute zina lache pena pache zikanike sizingateke akapasane ndalama izitu ndi ndala kuli anthu ena ngati muja sikuti amapanga zonse zabwino bwino mene zateremu asintha ma documents amagalimoto awo pa 7 days imeneyi muzanditsimikiza kutsogoloko mene zateremu asintha ma documents a nyumba zawo chifukwa adakalibe ali komwe kuja ndizotheka system yo ndiyo mweyo sikuti asintha mene ateremu apeza mpata othawitsa ndalama zawo so nakhala kuti fangeno kama 7 days imene ndiyaphinduka pena ndio zofunika kuti mwina anthu apitenso ku parliament mwina akaunikire ndofunika kuti pamene alowawa pamene kupita aphungu lamuloli akaliunikenso kawiri inde tikukamba za 7 days ngati lili lamulo labwino ku democracy pakuyenera kupatsana akasiti madandaula kunena kuti president uyamongochoka wina wabwera samanena awamapanga blame anzawo sipamakhala kupatsirana transition yabwino kuti pakhalira mo 7 days ko transition ikuchitika ngati sinachitike ikalembe bwinobwino lamulo limene pakuyenera pazichitika zotani kuti president watsopano akuyenera mapanga zotani ndi president amene alipo wakale uyuyu wakale azimuza uzotani awawa mwina zisankhiratu kabineti yawo anthawi imwe yalengeza kuti kabineti ya minister kujazika ndi kabineti ya sopano azikadziwa kandi SPC wawo amene asankha wawa ndi uyu azikumana azipasana mphamvu zinthu aziona kuchitika zinthu zotani koma ngati lamulo lisali choncho omwe akulowa ngatali ndi timati shadow cabinet akambirane ndi kabineti ina ija ndi transition ikayabwino koma ngati zonse zinachitika sindikhopa zachitika ndi zimachitika mwaseri timva sitimadziwa koma ngati zinachitika ndi lamulo lopanda ntchito lokuti tikalisinthe chifukwa apapa pamveka zinthu zambiri ndipo munthu ndi munthu muzowe kuti ena chuma chawo apitaja ndekuti mabwino bwino ndekuti ayesesa pa masiku 7 amenewa kupanga chotheka kuti asapezeke ndi mlandu ndizotheka izizi ndi ndale wakuba ndochenjera hape wakuba ndochenjera zomwe ndikunena apapazi muzanditsimikiza sabata la mawa akalumbira Mutharika loweruka azakuza kuti zinthu zambiri pa 7 days zachitika zochuluka kuti apo pachitika chotani ena thawa ena koma nkhani yaikulu ndimene ukukamba kuti kodi 7 days imene iyi ndiyofunikadi kuti tikhale nayo potengera kuti zomwe zimayenera kuti zichitike pa 7 days zikuchitika ganizo la 7 days ndilabwino komano mu 7 days mukuchitika chani ndi nkhani kodi maiko anzathu
athu amatani ife tapanga zimenezo kapena tapereka mpata pa 7 days ipo kuti anthu abe anthu asosole anthu asinthera malamulo anthu asinthe madocuments amagamoro akatundu awo amalo awo timamva munthu mmodzi amatokhani malo 3 ndete chakuti maplot pa 7 days ipa amene sanasinthe maplot amene wamayina kweruzani kwa Malawi ife pano kwathu ndikuzukuta nkhani zosiyana Steve kuyambira January kufika pano tikukamba pano tikunena kuti boma lagwiritsa ntchito ndalama zokwana 3 trillion kwacha zomwe anthu adabwa nazo 3 trillion boma lomwe likuchoka pakumveka kuti uchoka January kufika mu July ka miezi 4 kwagwiritsidwa ntchito mukati Steve ukati aononga ndi munangarangango uno agwiritsa ntchito bora pamenepo tinoti agwiritsa ntchito fa mwina zinazo zinali za phindu mwina zina sitikudziwa koma pa 3 trillion ndipo anthu akudabwa nayo nambala imeneyo pa miezi ndalama ndikuiona yochuluka kwambiri 3 trillion imatani yapangira chani pokuti ngakhale njala ilipobe ngakhale feteleza sadabwerebe ngakhale mankhwala kuchipatala akusowabe ngakhale madzi fuel anthu amapita kukavota fuel kulibe 3 trillion inalowera kuti ndefuso pa miezi 4 January ku July imatani choma maona anthu ndi ma 50p amene amalandira anthu mwina between January inuso mwaja nawo ife timangona nthawi yomwe ikukambidwa papai ndomwe kumagawidwa pa 50p yes up State House anthu pita State House kukatenga pa 50p so ndi chinthu chimodzi Afrika kuchitika audit chabwino ndifoti chuma kuti uku ndikugwiritsa ntchito mwina mosakaza chifukwa zomwe akufunsa anthu zonena kuti 3 trillion ni ndalama akuluakulu zambiri osati amasewera kodi tidakaonabe kuchipatala mankhwala kulibe tidakaonabe mwina anthu akudanda kuti malipiro ngochepa tidakaonabe akapima makiu tidakaonabe chimanga kwadima kulibe pana kufika panova njala ikukulabe tidakaona abe kuti zinthu zikudulabe mwaona ifaka anthu akudani akudabwa nazo 3 trillion imene iyi zaendawo pa miezi 4 January to July I think ndili ndi yankho kagwiritsidwe kake ndikotani ndikoza kukhala ndi yankho because okhala kuti mbali ina idagwira ntchito yabwinobwino koma mbali ina ndifuna tidziwe mbali inayo mwina chifukwa cha zisankho kapena mwina ndalama zimalowera kumeneko kuzazisankho ndapita budget ya chisankho adatulutsa sinakone wa 3 trillion 2 trillion sidafike kumeneko sidafike sokotiko sidafike sokumeneko chabwino mwina amene akulowa akachita kafukufuku wawo adzafotokoza kunena kuti kodi zakhala botani ali pati chidachitika ndichani chimapangika ndichani kodi anthu amangodzigulira magamoto ndofa pakati pande kudatuluka dzimagamoto dzodula kodi mukudana ndi galimoto yanonso ndimayiona ili panjapa muli nayo sikudana komano ni nkhani yonena kuti ngati dziko mumayenera kuti mudzimane pena mupange prioritize kufunika kwambiri chani kodi munthu mmodzi ingomuonongera 200 million akakhale ndi chinthu choti adzenda nacho pamene kuchipatala kukusowa mankhwala ati b akusowa pamene kuchipatala pana doledwene kulibe pamene chipatala chakuti bedi kulibe timanena kuti chomwe anthu chingathandiza anthu ambiri kodi 200 million imene sitingagule kuti maufa ndikuwapatsa anthu so mafurika muyang'ane zinthu ngazilizo prioritizing timva kuti 3 trillion imene ilowera kuti amene akubwera Saturday pamene akulumbira Amalawi angakonde kuti mwafufuzire kufufuzidwa suti ndi olapa kukhala kuti mwina ntchito idagwirikadi koma mpaka anthu akufunsa mafunso kuti 3 trillion koma moyo wa Malawi uli chimodzimodzi yalowera pati chifukwa pomwe palowa 3 trillion iyo ndindani palowa 3 trillion simasa iye paoneka zaka ziwiri zapitazo budget ya Malawi inali 3 trillion yonse chaka chonse ndekuti pepo tikulipira aphunzitsi tikulipira Malawi defense manesi tikugula feteleza tikugula za kuchipatala misewu tikugula chimanga misewuso ikumangidwa masukulu akumangidwa komano ife ndikuti from January to July 3 good trillions they have a good explanation to make. Yes, Kwambiri akabwera
atifotokozera apange chotheka adipilo pamene akulowa izi ndi ena mwa mafunso amene Malawi ali nawo akufunika mayankho. Ngati mukodera zotali January mpaka panopa fo alonjeza zoti adzafufuza nkhani zojuma zimaita bwanji fo imozi mayonso ni nkhani ya discipline kulimbikitsa DPP kunati amakamba kuti pofika chaka chakuti tidzakhala taseva ndalama mwakuti chaka chakuti nangoyiwa mafika zake chakuti ndekuti pokuti awa kumaliza Saturday afufuze timva kuti kusogoloko apange bota ngati mungotsegula kumene katipa wano ino ndi gwere kuzukuta nkhani zosiyana pano pa mibawa television mutu wankulu alipo muno Steve Kondo Banda. Lero muli ndine Happy Kasinja Banda amene utawapitisa kuholide pang'ono amayiserina tikhale nawo pamene tikubwera timasiku tikupitira ndi program imene itankhani pomwepo pamene tinazo nkhani zosiyana kuti kodi zikuyenda mwa mtundu wotani. Kubweranso pamene paja kuonetsetsa kuti kodi inu zikuchita mwa mtundu wotani nkhani zosiyana kwathu ife tikukuwuzani chilungamo takuwuzani kuti ngati muchite bwino ife tiomba m'manja koma ngati pena payenso pakhale kuti palibe kuti pakuti hayi ife tiyankhule zimenezo zikuyenda mwa mtundu wotani. Budget yomwe tidachita pass ku parliament masiku apitawo muulamuliro umene ukuti ukupita Saturday lino ndi imene tikuti dziko tinachita adopt mpaka chaka chammawa tichite motani popeza tsopano boma lina likubwera. Budget yomwe idavomerezedwa inamba pa 8 trillion. Yes, zina ndalama za misonkho za muno zina zokongola ku mabandi zina zodadikaire so budget imayendera ndi masomphenya amene boma la nthawi ameneyo likulamula ndikuti pa zaka 5 zimene zizi masomphenya ake amakhala kudzera ku manifesto adatulutsa manifesto awo ndi akamapanga budget amaona kuti ku manifesto mwathu muja tinalonjeza chani komanso pa nthawi imeneyo chomwe chikufunika kwa Malawi chani amaphatikiza mutimo mmene muja chifukwa chake kumachitika anayambisa nthawi imeneyo I think boma la DPP mbuyo budget consultation apa tichite motani kwa manifesto yawo komanso adziwe kuti kodi Malawi kumaderako civil society aphunzitsi ukachenjede kaya busa akufuna chani akatolela zonse zija ndikuika budget moja kuphatiza ndi masomphenya wache so MCP inapanga zimene zozo so the budget yomwe timapanga apa inali ya iwo maplan awo ndizo makulani akuzonera so pano apa mene DPP ikulowa sindikukhulupirira awa ndi maganizo anga sindikukhulupirira kuti DPP ingapitize ndi budget yomwe inali ya boma lakale chifukwa kuti fundo zawo ndizosiyana komanso chopanga prioritize yawo ndiyosiyana komanso choma kufuna Malawi pano ndichosiyana ndi mmene iwowo a DPP akalowa Saturday ndekuti akalumbira Saturday iwowo sindikukhulupirira kuti atenganso nthawi kuyamba kuyendetsa chinthuchi I think alikale ready izokola panga announcement akutati ndikuti anthu amene aja ntchito ayiyamba ne akaonano kunena kuti kodi tipange bwanji malinga ndi fundo zathu kuli nkhani ya forex kuli nkhani ya kusoka mafuta kuli nkhani ya njala kodi budget mwina muja zidali motani apa anthu akupita kokalima afunika fertilizer afunika mbewu ndekuti mwina iwowo ndikukhulupirira kuti isagwiritsa ntchito budget palibe pa malamulo palibe zimene mafuna kunena zimenezo kuti budget imakhala ya dziko imakavomerezedwa ku parliament imakhanga masanduka lamulo kuti kuyenda kutsatidwa alisa kuyenda kutsatidwa komano tikatere palibe chovuta izizi nchimozimozi zomwe anachita boma la MCP atawa 2020 anapeza nthawi kuli budget ya DPP adayiphwasula anapanga yawo ndi malingana ndi fundo nthawi imene anapita so parliament nthawi sapita parliament chomwe chika apita so parliament akapangaso kapanga consultation kapena angopanga udikirira kwa miyezi ya salai chifukwa ndio dakhoza panga fund ndi budget ina za midi mwepo ndio amangopanga ya miyezi pano kufunika ndi chani malinga naso ndi iwo manifesto yawo ndiyo tani tsopano kuti iwo kuti ayendetse bwino sangatsatire budget iyoyo ngati kapena ali ndi ukadaulo wake atsatira yomweyo mobweretsa fundo zina momwemo tidzimva komatu mmene budget imene imapass anali kuti a DPP wo ma MP awo anali ku parliament komweko ndipo anapanga
ku budget iyi so no mukuti pano ziyende motani ndi maboma awiri osiyana chabwino ali ndi fundo zosiyana chabwino manifesto yosiyana priority yosiyana yomwe akufuna kuti athandizire Malawi komanso pakali pano zofunika za Malawi ndi chifukwa chake olo budget ijeka pangika ikafika pa half kumakakhala mid review maona mid review jasimangochitika yayi amafuna utaenda bwanji komanso mbatha kubwera zina zomwe sanaziyembekezere so awawa nthameneyo amatengera kuti pokuti awa panga budget chinthu chikufunika amayikamo maganizo awo ngati boma latameneyo amayikamo maganizo awo apatisinthe apatitana maona zimakhala mbali ya boma kumvera kapenayi faka anthu aja kapereka maganizo awo chomwe chimachitika pale amene pamapeto pa zonse speaker amafunsa kuti amene akugwirizana ndi amene ali kwambiri amavomera kuti amene alochepa amakhangata atani agonjesera ndeno apapa iwowa kapena apitiriza yomweyo kapena apanga yawo yogwirizana ndi manifesto yawo yogwirizana ndi fundo zomwe analojeza Malawi manifesto yawo makamba nkhani ya fiscal discipline kodi ngati austerity measures zosiyana kodi ngati muli mogula magamoto 200 mina budget ina 8 billion pala inali kuti muna magalimoto Malawi ngapa zole fesifuna kugula magalimoto pala sinukhupota ngaipitiriza aona kuti pakufunikira ndi pata unaona somena mafotokozera professor Mutharika kusonkhano watu wankhala anapangaza watu wankhala ndiwo sakhupeza sakhupira masiku 100 komano akaonetsetsa kuti chifunika ndi so budget yakaipangaso mwina maganizo anga amene sindukapa kuti maganizo ati koma mwina maganizo anga akaipangaso review ndikuiunikira kuti tipitirire ndomwe kapena titani chabwino chifuna moso mulitu wauchoka wanu chizenje chomwe achisiya kukhalira za chuma sija masiku chizenje chinasidwa ndi DVP nthawi iyi yosakala pano chibala koma wana chipitiriza famutati muone mene ngongole sindikuyikira kumbuyo koma pano ndimakamba chilungamo chabwino ngongole mene adayisira nthawi imeneyo ndi ngongole yomwe yabwera pakati apapai ikhala ngati kuti ngongole yake awawa kubwera kuli ngongoleso yochuluka kadrama komweko nanga museka yani muli mwano ya simasewera muli mwano banda museka yani simasewera chabwino zinthu zovuta kwambiri so kunkhanira za chumayi tiona kuti apange potani komano chuma sichitheka kukhoza tsiku limodzi tifike kampanga ndicho choncho chofunika adzingo auza Malawi kunena kuti tikupanga ishi tikutera azenda nawo Malawi pang'ono kwa chibala chomwe chilipocho sichamasewera kuti chingachire lero ntelero matransfer mwayamba kali choncho sichamasewera matransfer mwayamba kali ku state house kuti manena ena kubwera kumeneko ena kutuluka ena kuti akukamba matransfer ako tisambira atuluka wawa happy matransfer zokuti ndi normal komanso boma likasintha zimachitika sikunokokha why is it that tizisintha anthu ogwira ntchito Malawi kuti yakuti sikunokokha even ku America even ku America muzamva kuti Biden polowa anatenga anache anatenga kaya ndani kukhala pafupi pano president ovuta pano president wafunika security saka kutenge ndi uzikapikira president zosatheka saka kutenge asakudziwani muno bwino kuseta kuti kuli anthu umene ko already asakudziwani muno bwino eti u president pa dziko lonse lapansi umazizungulisa ndi anthu amene ungakhulupirire ndiwe munthu ofunika kwambiri chabwino so maboma onse zimayenda choncho so matransfers amene achitikawo ndi normal maboma onse wa matero atalowa Joyce Banda matransfer amene anachitika atalowa SWAT DPP adachitika atalowa MCP adachitika suti ni nkhaza awa nthawi yawo suti kapena amakhala kudana ndi munthu komano makhala kuti awa kumpasa security yake akubwera ndi yake enawo achotsa kumeneko atumiza maposto suti chito yathu maposto station angwapitisapo ndi apo choncho ena achotsa kumeneko kwabwera ndi former president ndimaona ngati angobwera asaina ndi former president achakwera ndi awo ndithu makhalabe kuti akupatsabe anthu ena ndimaona ngati muna tabweresa muna makadeti kumeneko polisi sipanga za makadeti poli ndi polisi polisi sipanga za makadeti polisi sipanga na uzanomo mene amafotokozera chabwino mene ndimamvera so what you are saying is like it's normal to have transfers in the police service amatero aine akewo ndipo palibe chovuta china chonse ndipo aine ake apolisiyo amauzidwa lo training kuti manondife anthu omwe timaona kuti ayimwina ndizandale koma kwa aine akewo amanena kuti it's normal so zachitika it's normal komanso zimayembekeza kuchitika boma likasintha palibe ponja chilendo kuti wina akazinena kuti yakuthamangisa kuti amene onkhala bodza mufunse kuti inu polowa mudatani mudachitika chimodzimodzi zimachitika chabwino zikambiranaso kuti chakuti sinkhani ya tribalism uso apa iya it's normal
normal in service. It's normal Boma likasintha. Komanso choti mudzidziwa. President nonse pa dziko lapansi amazizungulitsa ndi anthu amene angakhulupirire. Kwambira security reasons. Kwambira omusirira, kwambira omuyendetsa, zonsezo. Kwambira anthu amanga akhulupirire iye. Umwadenga amene ukhala nawo. Akatenga kani chemwe waje pale chovuta. Ino Trump tanakala kapo Ivana Trump. Kuzizungulitsa. Pale chovuta. Security wise wakhulupirira. Padziko lapasi. Mukapita South Africa mukapeza chimozimozi. Mukapita kwakuti mukapeza chimozimozi. Amene achoka adali ndi mpongozi wawo pafupi. Adali ndi ndani wawo pafupi. Amene adali chakuti sikhala to extreme. Kuti mudzi wonse upita kumeneko. Ngatali ndizoyenereza. If they are qualified. Kumenepo. If they are qualified. But they qualified. If they are qualified. Then umano president amazizungulitsa ndi anthu amene akukhulupirira. Iye akuona kuti awawa ndi utamseka anditumikira bwino. Mukapeza mutati mufufuze kusepo zimayenda choncho. Kwina kuli kose ndicho vuto lo ino ka president. Ino ngati munthu atupikira. Iya habe. Ino mukhale president. Mungokatola munthu azophikira. Steve Mbuyankho bwana. Iya danka. Mutenga munthu oti ya. Zizaoneka nthawi yomwe. Steve, pano timakamba chilungamo. Iye timakamba chilungamo. Chilakhala cholakwika ndakanena chisola. Tikanena cholakwika. Pano sitipyatira, sitichula ife kuti spoon ndi shovel pano iya. Joyera chakuda. Chakuda simaile. Gwede bene. Izozo ndizanomo. Palibe nkhani happy. Chabwino. Shoprite. Tiulitavomera tsopano kuti imene tikozogulitsa. Agwirizana ine akewo. Imene Shoprite has been in Malawi for some time. Yes, Kwambiri. Kwambiri yabwera pano pasono tikuti tizichula kuti Shoprite Kwambiri koma likulu ake lili ku South Africa. Chabwino. Nde imene ili palingana ndi nkhani yoyendetsa malonda kuno. Chabwino. Anthu ena adaonesa chidwi custom investment. Chabwino. Kuti agule zikafika kutseka Shoprite yo. Siula kutseka. Koma amene afuna igulitse kwa custom investment. Chabwino. Nde malinga ndi malamulo a dziko la Malawi kuti company pobwera kuno idalembetsedwa pasi pa makampani aku Malawi ya Shoprite. So bungwe la Competition and Fair Trade Commission imene lione. Nde linawo limaunikira fundo pa nsonkhano kwa number 74. Omwe commission imene idakumana pa 12 September ngasakulakwitsa. Ataliunikira. Anaonena kuti akuona kuti kugula kwa kampani imene yakhaso kugula Shoprite sizipanga affect malonda ake komanso anthu ogwira ntchito. Vuto langa ndali pamenepo kuti tagulitsa makampani ochuluka kuno Malawi komana amakhala affected amakhala the typical Malawian. Ndizona nkhawe makhayewo kuti nangasi kampani iliyonse ndikubwera kwa technology masiku ano AI. Imakhaso ndi ndondomeko zake zoyendetsera zinthu chimene kuli kuno kumibawa kuti mwina bwana kugulitsa kampani obwerayo akhalanso ndi ndondomeko zake. Ine sindiuona ndi basi bazikokhala tipange chiroboti mwina tiziyankhula. Yes. Ndezimene zomwe zimakhala komana akunena kuti mufundozo aona kunena kuti sizipanga affect business imeneyi mashopu satsekedwa komanso anthu ogwira ntchito akhala alipo pokapo ngati munthu afuna kusiya yekha komanso ngati akufuna kusiya yekha aonetsetse kunena kuti ma benefits ake wapatsidwa ndondomeko ndi malamulo a dziko la Malawi. Komanso apitirize kupanga zinthu zapamwamba mmene amapangira amene wa Shoprite chifukwa isinthano ikhala shopwise yokera ku Shoprite tinazolowera ipitirira mashopu osabitirira sakutseka komano bungwe limene la CFTC ndiye ukakwera minibus usafuna kusiya mweka azira kuno ku Blantyre ndisika pa Shoprite zija ndisika pa Shopwise tizasinda bakolo pa tizazolowera tizatenga nthawi koma umazolowera Shoprite. So what you are saying, Steve, pasakale nkhawa zimene ukamba ndi chimenecho. Yes, mena atsimikizira iwo. Koma amene kusiya yekha ntchito akhoza kusiya anthu amatha kunona amina okay. Kampani sema kana conditions zake kabisa. Amakosiyana. Ukaona condition ina mata ukhanga ndikuti ajoka pakali banja kwina ngata akubo zimatha kutani kusiyana. So ukaona condition ukuona kuti ine ndikuzokwanisa kuzopitirira. Yes. Uona kuti sizikutheka. Koma amene akusiya uza kuti atsatire malamulo a Malawi okhuza ya Employment Act kuti makampani zotani kuti apatse terminal benefits awo omwe amene akusiya. Komano ipitiza business yawo komanso anthu akugwira ntchito meneko apitirira idavuta pakati apo idavuta Shoprite yatseka pamene tikupita kupepeto Steve tikulumbirisa president
Saturday chembekezo chako ngati munthu ndi chodani yeah zabwino zonse chabwino atafuna zabwino zonse akakhulupirira kuti zaka 5 zikubwerazi za Mutharika yes kwakukulu ndikungovomereza sankho ya Malawi democracy bapikisana mawina ndi munthu mmodzi yes sakali pano mufuna musafune akulamula nda Mutharika ndi DPP chabwino tafuna zabwino zonse zikumbira ife tili pano kulankhula chabwino ngati chili chabwino ngati chili choyipa ifenso tiyankhula chimenechi tisakhala adani anu tikalakwitsa zinthu ayi tikakuza nikuti abasala pamaso tisakhala zanu tikakunenani zabwino pano mamba wathu amene chomwe chachitika afuna kumati afuna zabwino zonse chomwe blantaya iya akamoto ambiri ukapita patera apa ungoona nsalu ya DPP ukapita apa zinali kuti ndawo yonse akhoza kumulumbiritsa president Daniel Boss palibe mlandu malamulo amavomera lero ndi sankho chawo kuti zichitike ku stadium adakatha kufuna kaya kubangoji kaya ndikuti kaya ku page house adakatha kufuna pano foina fusa kuli longosa osabanga mesa capital ya kulumbisa president ndipena pali boss ndi kwina kuli boss ndi tumadeta funira zabwino zonse chabwino sikumeneli tikudziwa chikondwerero chimakula pamene pali chikondwerero pamachitika zina zosakhala bwino tipeweni kuledzera wedzera muno ndaledzera tidzakhala mwina mupanga maphwando komanso kuonetsa kuti pasepo pakuyenda ndani yani anthu akamba panga chisangalo munthu mabhaizika zochitika malole osakwera mpaka anthu ambiri mmenemo mupanikizana modzadza kupitirira mwina tawo yankhuleni bwinobwino pamenepo kuti ngadakutenga wanthu transportation ikhale yabwino tinganene kuti mulingo oyenerera kali moto ikhale mulingo oyenerera yotengera anthu fa zimatenga kuti mufuna mutenga 15 kabwera pikapo koma anthu ambiri akwera awuzeni kuti yayi zinthu ngati zitizo tifuna tipewe ngozi osachitike ngozi tsiku magalimoto akhalenso ndi manamba plate asakhale aja aletsa ezwezo aletsa tindi kunena kuti apolisi angwire wina aliyese amadarekeze kumanena kuti kaya ana atati mpaka mene ukhala number plate chakuti totsa insurance kumayendera flag ya chipani zimenezo akuti sakupanga nawo asendera jeno komanso anamalomba anafotokoza bwino zimenezozo chabwino zimenezozo amene apanga zwezo traffic akhali ndi mphamvu asaope chabwino netafuna zabwino zonse Steve Kondo banda pamenepo keda program pamene ya gwede pano pa Mibawa television tibwerenso pano kuti timobwera litase lachiwiri lachinayi tibwerenso pano lachinayi ukambera na nkhani zosiyana pamene tikuyembekezera kuti Saturday lino tikawalumbise the president elect kamba kwa Steve kuti ife tiwafunira zabwino zonse ngati Mibawa television zonse kuti ziyende mobwino pitirizani kuonera ma program osiyana pano pa Mibawa television kuti tioneke bwino mukhanemamo inde maclean anali pamenepo kugwira pa ndiapo kuti zonse ziyende bwino kuchora kwa ine Apweteka bana ndikuti gwede